Nyoe ka hanco, Teungku. Ilôn keuneuk kalon sagai bak pilkada ukeue nyoe, Teungku meutuah. Peue na ureuëng tham lom masalah sogok menyogok, Teungku? Peue na ureuëng beusuara lom masalah sogok menyogok? Nyan sagai keuneuk kalon, Teungku. Sabab watée kalon lé gob, watée geutanyoe-geutanyoe nyang mupeci ka roh keunan, seolah-olah hana soe tham lé. Buet sogok menyogok ka jeuet, Teungku. Óh neuteuneuet peugah Teungku, paleng jai Teungku di Aceh. Alumni dayah paleng jai di Aceh. Tanyoe ureuëng além kôb jai. Tapi watée lôn peugah meunoe Teungku, bék neujak peusalah ulama, ikée kuteunak ma meunyoe neupeugah salah ulama. Sabab ka na uroe nyoe tokoh politik Teungku nyang sengaja menyudutkan alim ulama. Ikée bak kurasa sit kureueng normal ka nyan. Hana paih lé pikeran nyan. Ilôn masalah dumpeue masalah nyang bék neusudutkan alim ulama Teungku beuh. Tanyoe tameukat Teungku, gadôh talindong ureuëng hana seumbahyang. Ureuëng hana seumbahyang ijak bak keudè, watée ibang ijih mantong bak keudè, lheueh iseumbahyang ureuëng imeulasah ijih mantong bak keudè, nyan ureuëng nyan Teungku meutuah bék neubri duek lam keudè, neuyue jak lam peugui keudè. Cit tok gara-gara jih Teungku meutuah nyan, geucabot nikmat lam keudè lé Allah, han lagot. Meunyoe Teungku, hana patéh neusiparoh. Meunyoe teukeudi troh peunyakét nyan singoh ka jeuet neukheun ju, "Hai gam, kajak lam peugui lé ka lheueh." Geupeugah Teungku malam nyan cit gara-gara awak kah han lagot lé keudè kée. Nyan teuh laén lom ngon peukara hai duek bak keudè pajoh kueh peuet peugah saboh, nyan laén lom. Kôb du mantong nyan Teungku, hana yo lé keu Tuhan Teungku. Seumbahyang hana jeulaih. Maka jih hana peue taanggab seupele Teungku. Ngon ureuëng nyang hana seumbahyang Teungku meutuah, hareuem duek. Hareuem taduek ngon sigam nyan nyan. Kecuali kita punya niat untuk mengajaknya kembali bertaubat di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe kon Teungku han geubi duek. Nyoe tanyoe tapancong rukok lom. Pancong ie lom ngon ureuëng hana seumbahyang, tapike nyoe ka nyoe, Teungku meutuah nyang berbahagia. Seumbahyang itu ada aturannya, Teungku meutuah. Na aturan, kon jeuet meunan-meunan. Sabe na neudeungoe lam dakwah yang disampaikan oleh gurée-gurée geutanyoe, adak lôn pih leubeh lôn sampaikan bagaimana tata cara ibadah salat, kiban tadong, kiban takbiratul ihram, Teungku meutuah, pat itamong niet, kiban nyang geukheun niet. Kita belajar. Bék dumpeue-dumpeue Teungku meutuah, asai ka neukalon bak Google ka nyoe, asai ka neukalon bak YouTube ka nyoe. Hana teupeue Teungku meutuah, neujak u meulasah. Tanyong bak gurée, sikrek-krek mantong kita belajar. Rukuk bagaimana yang sempurna. Pakon tumakninah han roh dalam urutan rukun seumbahyang. Nyang na hina itamong rukuk ngon sujud rukun seumbahyang, tapi bak tumakninah hana, karena hana geukheun rukuk, hana geukheun sujud meunyoe hana tumakninah. Maka jih sempurna rukuk nyan beuna tumakninah. Sempurna sujud beuna tumakninah. Hana peureulée boh lé tumakninah bak urutan rukun seumbahyang. Nyan beujeuet teuh. Nyang peureulée tabahas nyan Teungku meutuah. Óh lheueh nyan geutanyoe nyang dong keu imum. Tanyoe nyang jeuet keu imum seumayang. Nyan beujeuet cit, beujeuet beuna iéleumé. Meuseu teukeudi deungoe. Teukeudi seumayang Jumat. Ipeudong ureuëng nyang hana pernah jeuet keu imum. Hana pernah jeuet keu imum. Geudong jeuet imum seumayang Jumat sampai deungon selesai. Sampai deungon selesai ju geuseumayang gobnyan. Lheueh geuseumayang Jumat ka lheueh ratéb-ratéb, ka lheueh meuseulaweuet-seulaweuet mandum, baru teuingat geurupanya tuwoe geumanoe junub bunoe. Nyan meunyoe hana carông Teungku meutuwah, han lé keupiah ipoh teuh. Meuseu na jamaah Jumat Teungku meutuwah meu-200 droe. Meunyoe tanyoe na iéleumé, nyan hana peureulée peugah. Meunyoe hana iéleumé, tacok ju mic, tadong ju ikeue nyoe. Padahai han geubi peugah lé Teungku. Ban tateupeue meuiroe kutuwoe kumanoe junub meunoe meunoe, ban cara. I meuju Teungku teubiet rot pintoe blah deh jak woe ju. Troh keudeh u rumoh, manoe, seumbayang leuhô jih gobnyan. Payah ulang gobnyan, gobnyan payah ulang. Jamaah Teungku, jamaah sah mandum, tapi bék geuteupeue. Nyan meunyoe imum carông. Meunyoe imum Teungku lagée bolu basi, peue tanyong? Ah, ureuëng laén pitan jih, peudong jih gobnyan, geudong jih pi gobnyan. Geupike laén mandum hana paih, nyang paih di gobnyan. Rupanya gobnyan nyang paleng hana paih. Lheueh geuseumayang mandum teuingat geuh, "Keupeue lé tuwoe kumanoe meunoe?" Kupike enteuk, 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 ka tuwoe kumanoe. Alah, tapeugah aju keudeh daripada han sah awak nyoe, ka kupeugah aju. Geucok ju mic nyan, geudong ju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada jamaah, nyoe lakée meu'ah mandum, seumbayang tanyoe han sah, sabai kée kalon kumanoe junub, nyan han lé keupiah ipoh teuh. Nyan han lé keupiah ipoh, ipoh Teungku. Maka jih beucarông. Nyan hana peureulée peugah lé Teungku, bék lé ta umum bak jamaah, beudôh tanyoe jak woe ju keudeh ngat seuleusai. Semua itu butuh ilmu. Ureuëng syiek lôn. Apabila na iéleumé, tatuoh Teungku. Ata nyoe tateupat peuduek keunoe. Nyoe, apa yang kita alami sekarang, nyoe mandum ka lheueh na dasar Teungku. Mari sama-sama ureuëng syiek lôn kita mengenang pada bulan Muharram, apa-apa saja yang terjadi bak 10 Muharram. Bak 10 Muharram jai that peristiwa Teungku meutuah. Neuteurimong taubat Nabi Allah Adam, neuciptakan Nabi Allah Adam. Óh lheueh nyan, seulamat Nabi Allah Ibrahim daripada tutong bak 10 Muharram Teungku. Óh lheueh nyan, peue kheun lheueh lam peunjara Nabi Allah Yusuf. Óh lheueh nyan le lom nabi-nabi nyang laén Teungku. Nabi Yunus, iteubiet daripada pruet eungkot. Nabi Nuh karam, seulamat daripada banjir rayeuk. Kôb jai peristiwa Teungku meutuah. Tetapi, dari sekian banyak peristiwa yang terjadi di 10 Muharram, lôn pribadi Teungku, lôn sangat terkenang kepada peristiwa pembantaian cuco Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Saidina Husein Teungku meutuah. Nyan pat keujadian nyoe? Pat? Karbala. Karbala nyan pat? Hai cutu Kuta Blang tawé keudeh. Treb that. Teungku meutuah. Karbala nyoe di Kufah nyoe. Kufah nyan nyoe di Irak. Nyoe. Lôn pih ka tuwoe lôn. Nyan neupeulajari Teungku kisah. Kenapa? Nyoe kepada aneuk muda, masyarakat lôn, di mana pun kalian berada, sejarah jangan pernah kalian lupakan. Uroe nyoe nyang geutanyoe alami, nyang geutanyoe jalani uroe nyoe, nyoe ka lheueh keujadian tempo dulu Teungku meutuah. Nyoe tinggai sagai tanyoe, meunyoe tatuoh sejarah awai, nyoe ukeue nyang keu lagée nyoe nyang teungoh tajalani nyoe, oh nyoe akan meunoe Teungku, nyoe akan meunoe, ka tateupeue. Jameun mi, na sidroe tokoh Yahudi nyang bernama Abdullah bin Saba. Abdullah bin Saba, ijih han seunang até kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena Rasulullah adalah keturunan yang cukup mulia, yang turun-temurun memegang kekuasaan ataupun pejabat tinggi Makkah, nyang mat aneuk gunci Makkah keluarga Rasulullah. Neukheun lé Abdullah bin Saba bak saboh uroe, "Nyoe teuk ujong mi meutuah. Insya Allah akan tacikot kepada soe nyang poh cuco Nabi." Dasar mantong na Rasulullah Teungku, ka igoyang. Igoyang lé Abdullah bin Saba, diracuni utak-utak ureuëng Islam. Peue ipeugah lé Abdullah bin Saba? "Hai, pakon i Muhammad sabe nyang mat kunci lé? Ya? Daripada Abdul Muthalib, oh nyan i Muhammad, nyan keuturonan droe, mandum-mandum keuturonan droe, peue atra leubeh?" Neukheun lé ureuëng-ureuëng tokoh-tokoh Meukah, "Muhammad mempunyai jasa ateueh nenek moyangnya terhadap berdirinya Makkah. Nyan atra keuturonan Muhammad daripada Nabi Allah Ibrahim dan Nabi Allah Ismail nyang peugét Ka'bah. Maka dari sinan kheueh mereka yang lebih berhak untuk memegang kekuasaan Makkah." Abdullah bin Saba Teungku meutuah adalah tokoh munafik internasional, kafé Teungku. Nyan cukup licik secara hayeue that. Itamong bak sahabat-sahabat Rasulullah. Hai, meunyoe Muhammad jeuet imat Makkah, ilôn kon jeuet cit. Ilôn kon jeuet cit mat Makkah. Keupeue cit beumeucéh Muhammad? Hana soe deungoe Teungku. Hana soe deungoe Abdullah bin Saba. Imubuet. Singkat kisah, hase untuk digoyang umat Islam sampai ketika trok masa Rasulullah wafeuet Teungku. Maka bergantilah kedudukan kekhalifahan kepada Saidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Ureuëng syiek lôn, hinoe perlu kita luruskan sedikit, karena ada sidroe tokoh agama di Jakarta, tapi ka meuninggai gobnyan. Geupeugah lé gobnyan, ureuëng Islam, Nabi nyang teungoh wafeuet mantong jasad di rumoh, bukan mengurusi jasad Nabi, tetapi meurupah duek keu ulée, duek keu khalifah. Ini perlu kita luruskan. Ureuëng nyoe kon geumeurumpah soe duek keu ulée teungku. Nyang peureulée keuneuk peugah, dalam Islam ka lheueh na atô lé Nabi, apabila hana kepemimpinan, maka hana soe tadeungoe. Meunyoe hana soe tadeungoe, hana soe nyang peugah haba nyang tem nyang na ureuëng deungoe. Contoh, meunyoe teukeudi lheueh wafeuet Rasulullah hana laju dilantik khalifah, hana soe peurintah teungku untuk mengurus jasad Rasulullah. Nyoe nyang seumanoe droeneuh, nyoe nyang peukafan droeneuh, nyang duek bak ulée droeneuh. Nyan beukata-kata atau instruksi dari seorang khalifah. Nyoe kheueh maka teungku, ureuëng nyoe ideh kon hana peureumeun tuboh mulia Rasulullah, tapi di sinoe teungoh geupeuteupat soe nyang leubeh layak jeuet keu khalifah selanjutnya. Watée nyan neukheun lé Abu Bakar, "Saidina Umar, gata neuk nyang leubeh layak, duek gata keu sidroe khalifah untuk melanjutkan perjuangan Rasulullah." Neukheun lé Saidina Umar, "Abu Bakar, droeneuh nyang leubeh tuha, nyang leubeh layak." Nyan neukalon ko. Jameun peumimpin teungku meutulak-tulak, "Alah bék droe kuai, droeneuh mantong. Alah bék droeneuh mantong." Uroe nyoe teungku asai ijok, grob ju, kèe mantong, kèe mantong. Ikheun lé awak blah dek, "Mai kèe, meutikah tacapu tang keudeue. Mai kah putra na keudeue, ikah pi kaék nyan ngon pakèt C, ikah ngon pakèt D, bagi 4 C, 4 D, C D duai." Pungo. Meunyoe hana bi ék beungéh lom. Meuseu awak nyang hana bi ék bak keudè jih iduek. Nyan awak nyang hana jadeh ék nyan han duek lé bak keudè nyan. Beungéh. Nyan peugöt nyoe. Jameun Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, neukheun lé beliau nyoe, "Abu Bakar, droeneuh nyang leubeh layak neuduek keu khalifah. Karena keseharian dengan Rasulullah, droeneuh nyang leubeh sajan daripada Rasulullah, droeneuh leubeh tuha, leubeh teupeue, leubeh além, droeneuh leubeh," kata Saidina Umar. Neukheun lé Abu Bakar, "Umar, beutôi lagée gata peugah, tapi lôn ka tuha, lôn ka tuha, hana lé keukuatan. Takot-takot eunteuk lôn diseurang lé awak nyoe, lôn hana teunaga lôn. Maka gata nyang leubeh layak duek keu khalifah." Neukheun lé Saidina Umar, "Wahai Abi Bakrin, droeneuh duek seorang khalifah, lôn nyang pat teuntra droeneuh nyang beurada di garda depan untuk mempertahankan kekhalifahanmu, wahai Abu Bakar." Seumangat Abu Bakar, didukunglah oleh kaum Ansar dan Muhajirin lainnya untuk neupeuék Abu Bakar sebagai khalifah, maka neukomando untuk mengurusi jasad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng syik yang berbahagia, watée Abu Bakar ka jeuet keu khalifah, Abdullah bin Saba tidak tinggal diam. Dipike lé Abdullah bin Saba, Rasulullah ka leupah. Nyoe Abu Bakar asie lôn racon lé lôn. Asie lôn peungaroh aneuëk miet-aneuëk miet nyoe bék lé jidukung kekhalifahan Abu Bakar. Jireulôh. Nyoe mangat neutupat seujarah biôk lôn peugah Teungku meutuah. Jireulôh. Ya, amban peue nyang ka lheueh neupeutamong ideologi-ideologi lé Rasulullah oleh peukheun Abu Bakar, nyoe dirusak lé Abdullah bin Saba. Bék ka patéh. Abu Bakar nyan ureuëng ka tuha, sapeue tan geuteupeue nyan. Nyan siateuk meunyoe imamok pasukan kamoe dari blah noe, itampo Abu Bakar meuninggai, leubeh gét bék lé ka dukong, ka seurahkan keukuasaan Makkah itu keupada kamoe. Lôn hawa, hawa that duek keu keukuasaan. Maka jih neuingat sampai kiamat donya Teungku, ureuëng asai beuambisi that, hawa that geuduek keupada keukuasaan, itu untuk menghalalkan segala cara, itu metode utama Teungku. Nyan metode Teungku. Neukalon siapa pun orangnya. Ateueh nama cukup berambisi, hawa that keuneuk duek. Bahkan nyoe eunteuk geutanyoe Teungku. Buleuen 11 nyoe kon ka mulai pilkada. Eunteuk meunyoe kon Teungku, bék sineuk neukoh neujaroe lôn Teungku beuh. Meunyoe kon lagée lôn peugah, insya Allah bék mendahului dari ketentuan Allah. Neukalon keujadian di Aceh leubeh anco dari pemilu baroesa Teungku. Nyoe ka anco Teungku. Ilôn keuneuk kalon sagai bak pilkada ukeue nyoe Teungku meutuah. Peue na ureuëng tham lom masalah sogok menyogok Teungku? Peue na ureuëng bersuara lom masalah sogok menyogok? Nyan sagai keuneuk kalon Teungku. Sabab watée kalon lé gob, watée geutanyoe-geutanyoe nyang mupeci ka roh keunan, seolah-olah hana soe tham lé. Buet sogok menyogok ka jeuet Teungku. Iwoe Teungku meutuah syedara-syedara lôn, aneuëk-aneuëk kumun lôn Teungku. Syedara teuh watée kumpul, itanyong bak lôn Teungku. Teungku, geupeugah lé Teungku wak lôn Teungku kan. Teungku wak lôn nyan meunyoe geujok-jok péng nyan, nyan hana sogok Teungku. Peue cit? Geukira seudeukah. Hai mumang hai, meunyoe teungku kah geukira seudeukah, man teungku gob hanjeuet meuseudeukah. Ya saban. Karena halal haram itu bukan kepada teungku atau nyang kon teungku, kon. Haleue hareuem meuceukat kepada ék ngon han ék sagai teungku. Kon masalah teungku ngon kon teungku. Maka jih huköm teutap sama. Nyang keu ilôn keuneuk kalon bak pilkada eunteuk, na ureuëng beusuara, na ureuëng tham ata nyoe teungku. Meurajalela rata gampông teungku. Meukeukeu, meukeukeu. Nyoe barakon kan ikheun serangan fajar, artinya menjelang fajar mantong seupôt. Lagée lam darurat gadôh ureuëng kon fajar. Nyang keu lagée nyan ijak awak nyoe, cot-cot pintoe. Oh. Ureuëng inong kok le akai. 13 goe ka geuwét-wét ikeue pasai lhée limong teungku, hana ngon bloe. Teuingat geuh nyoe tapeungeut awak nyan beurupah nyoe, geudong ho. Jok 50. Watée jok 50 geukheun lé ureuëng inong, "Sak nyoe na trok dua droe 100 han kutu." Di awak nyoe pih bangai, 150. Nyang lôn keumeuk peugah, pakon ata nyoe meurajalela that ka di Aceh. Óh neuteuneuet peugah teungku, paleng jai teungku di Aceh. Alumni dayah paleng jai di Aceh. Tanyoe ureuëng além kôb jai. Tapi watée lôn peugah meunoe teungku, bék neujak peusalah ulama, ikée kuteunak ma meunyoe neupeugah salah ulama. Sabab ka na uroe nyoe tokoh politik teungku nyang sengaja menyudutkan alim ulama. Ikée bak kurasa sit kureueng normal ka nyan. Hana paih lé pikeran nyan. Ilôn masalah dumpeue masalah nyang bék neusudutkan alim ulama teungku beuh. Lôn jameun ngon Abu Tu ka lheueh kumeusumpah teungku. Nyoe tuboh nyoe benteng pertahanan ulama Aceh nyoe. Maka jih droeneuh bék beuôk-beuôk na, karena ka grah that neuuet keudroe neuju jabatan nyan, keupeue neujak peukhek ulama. Na sikrek jeuet bahasa dua krek, ka peugah salah ulama, na keupeujeulék ulama. Ada teuh kupeugah ikée mak rau jih ka meutumpuk teuh droeneuh. Ilmunya para alim ulama itu patut dan wajib kita hargai, teungku. Ngon ilmu ulama. Nyoe uroe nyoe watée keujadian Aceh meunoe, teungku, ilôn hana lôn peusalah ulama. Tanyoe-tanyoe nyoe, teungku. Nyang jeuet tasurah, nyang jeuet tabaca matan kitab, nyang jeuet tapeugah huköm uroe nyoe, mau tidak kita bekerja? Tatreun sigoe untuk tatumpas kemaksiatan sogok meusogok dalam agenda pilkada untuk ke depan. Soe na darah? Han tijeuet kadang droe-droe neupiroh keu timsé. Kôb anco ka Aceh. Neukalon teuk teungku meutuah. Ilôn yakin, yakin. Meunyoe nyoe mantong kita budidayakan sogok meusogok nyoe teungku meutuah, neupreh beungéh Allah. Atau wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah. Teutap geubadée lé Allah. Dan geupeusigoe teungku, hana geuturi teungku imum, hana geuturi keuchik, hana geuturi peurangkat, sigoe geutakat lé Allah. Heh, cok, idéh laôt, cok manyét. Nyoe keudeh kondisi uroe nyoe Aceh kan cukôp teumeukok teuh kan? Ujeuen geulanteue teungku. Di Arab deh na meuninggai ureuëng baroesa. Ha? Nyoe laju-laju teungku, karena pakon ureuëng hana peduli lé maksiet meurajalela. Aturannya kan kita paham. Nyoe lagée nyoe tahun baru Islam, kita buat acara teungku. Untuk sama-sama kita saling mengingatkan. Lôn peuingat droen, droen peuingat lôn teungku meutuah. Artinya kita introspeksi dirilah. Oh nyoe lôn barakon teungku kupajoh atra gob, nyoe bék lé kupajoh thon baru. Man pajan cit tapajoh teungku thon tuha. Hai thon baru Islam, nyoe barakon paléh, nyoe bék lé paléh. Barakon mantong tasogok ureuëng, nyoe bék lé tasogok. Hijrah daripada tempat yang tidak baik itu kembali kepada tempat yang baik. Itu makna hijrah. Barakon mantong tatem ceumucu. Ureuëng nyoe ka thon baru bék lé taceumucu lah, buatlah perubahan yang lebih baik. Karena i ateueh kabeh kaco, iyup nyoe mandum imita keukuasaan keudroe teungku, ipeugét peue-peue nyang galak sehingga kocar-kacir. Neukalon ukeue nyoe teungku meutuah beuh, akan jimeulhö sabe keudroe. Nyoe peujabat, sabe peujabat teungku nyang kreueh-kreueh bosoh inoe hambo blah deh. Kocar-kacir nyoe. Kita diambang kehancuran teungku meutuah. Ini kita hidup sudah di penghujung masa. Si ateueh akan iteubiet bos kekacauan, yaitu Dajjal laknatullah alaih. Dajjal iteubiet teungku meutuah. Maka jih taharab tameulakée bak Allah tanyoe bék jeuet keu teuntra-teuntra Dajjal. Keu jeuet keu aneuk buah Fir'aun nyan ka pasti teungku. Sabab pemimpin demi pemimpin terus demi masa berganti masa, itu semua ada masanya teungku. Teuh masa Fir'aun masa Nabi Musa ka meuteuntée teungku. Óh lheueh nyan masa setelahnya na Fir'aun. Setelahnya na Fir'aun teungku. Sampai baroesa na Fir'aun, Fir'aun masih gentayangan teungku meutuah. Na iteueng gob neuturi droeneuh Fir'aun akhé zameun, idroe kuturi teungku. Fir'aun nyang gét that kuturi lôn adalah Fir'aun nyang peugadôh bensin ipeugét keu Pertalite, nyan Fir'aun akhé zameun. Fir'aun nyang keudua nyang peuudeb barcode di Aceh, nyan Fir'aun cit. Hana meuho minyeuk dum. Tiep baroesa payah boh Pertamax that jai lagoe. Mupah sakét até ku watée ingat nyan. Han gadoh-gadoh pih peunyakét nyan hireuen. Ha? Nyang Fir'aun-Fir'aun nyan, meunyoe na neukalon reukaman teuh ka jiubah. Ka jiubah ju, akai-akai brok nyan ka jiubah, nyoe ka tahun baru Islam. Sama-samalah kita berdoa kepada Allah, minta kepada Allah, "Ya Allah, ampunkanlah dosa kami semasa kami menjadi pemimpin, ya Allah. Kami banyak menzalimi rakyat, banyak kami menipu rakyat. Le péng rakyat, ya Allah, kamoe pajoh, kamoe peungeuet." Neutobat. Tujuan jih keunan. Tapi bék lôn peugah meunyoe dalam kitab Jauhar, lam kitab Jauhar na neupeugét kisah malaikat pu Azazil. Bék lé na tam pernah deungoe mi malaikat Azazil? Hana? Na tam pernah deungoe? Erok dan tanyong, tanyong bak tenda keudroe, na piak na ureueng. Nyang bos para malaikat nyoe. Neulôb ju lam kitab Jauhar na kisah nyan. Nyoe masalah meudoa. Tanyoe kon tameulakée bak Allah. Dan talakée tobat bak Allah. Talakée amphon desya bak Allah. Meunyoe ka pernah taut atra gob, "Ya Allah, lôn pulang, ya Allah, atra gob. Lôn pulang, lôn tobat bak Droeneuh, lôn lakée meuáh bak masyarakat." Nyoe metode. Jadi dalam hal berdoa, dalam hal berdoa, neukisahkan dalam kitab, suatu ketika malaikat Israfil watée neulewat di hadapan Lauhul Mahfud, neukalon hinan catatan teungku, ada seorang hamba Allah yang cukup tekun beribadah selama puluhan tahun. Di suatu ketika, dia dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Neuklik malaikat Israfil teungku meutuwah meu-a-a geuklik. Ubena peurjalanan ideh teungku meutuwah neujak, neukalon lé malaikat laén, neutanyong, "Wahai Israfil, apa yang menyebabkan engkau menangis sebegitu kerasnya?" Neukheun lé malaikat Israfil, "Hai para malaikat laén, berkumpullah kalian, na beurita duka." Malaikat laén ban geudeungoe beurita duka, meusapat ubena para malaikat teungku meutuwah. Neutanyong bak malaikat Israfil, "Wahai Israfil, ada apa? Peue atra na tateupeue lé gata? Pakon sampai taklik lagée nyoe?" Neukheun lé malaikat Israfil sambil neuklik teungku, "Wahai hamba-hamba Allah, para malaikat, hana sengaja watée lôn lewat di hadapan Lauhul Mahfud, lôn jeungeuk keunan bak catatan Lauh Mahfud, meutuléh na sidroe hamba Allah nyang tekun beribadah selama puluhan tahun, tapi suatu ketika dia dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lôn klik karena lôn yo, lôn lakée bak Allah mudah-mudahan nyan kon lôn." Geudeungoe lé malaikat laén, malaikat laén pun geuklik, meu-ong-ong, geuranggong teungku meutuwah karena keutakutan. Watée nyan para malaikat mandum geuklik untuk mencari solusi. Geutanyong geupeugah-peugah keudroe geuh, "Tameulakée bak Allah bék roh tanyoe, tameulakée bak Allah bék roh tanyoe," mandum yo. Teungku meutuwah, keuneulheueh neukheun lé sidroe malaikat, "Tajak keudeh jeuet bak Azazil." Azazil 80.000 thon teungku meutuwah jiibadat bak Allah Subhanahu wa Taala. Ngon peurintah Allah, 80.000 thon jiibadat bak Allah Taala nyang keudum taat malaikat Azazil teungku meutuwah. Bak watée nyan neutanyong lé malaikat Israfil, "Pakon teuma payah tajak keudeh bak Azazil?" Karena Azazil adalah hamba Allah yang cukup taat, mengalahi, yaitu ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa Taala. Azazil ijabah doanya. Dia ketika meminta kepada Allah, tidak ada doanya yang tidak diijabah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka tajak keudeh bak Azazil talakée doa, mudah-mudahan bék roh geutanyoe makhluk yang dilaknat tersebut. Beudôh ubena para malaikat teungku meutuwah jak meurumpok ngon Azazil. Azazil teungoh dalam ibadat. Nyoe neuingat, watée trok keunan neutanyong lé Azazil, "Kiban na syedara-syedara lôn mandum, peue na pakat? Pakon mandum ka taklik nyoe?" Neukheun lé malaikat Israfil, "Lôn hana sengaja lôn lewat dikeue tulésan Lauhul Mahfud bak catatan Lauh. Lôn kalon seupintas, deuh lôn kalon catatan, bahwa na sidroe hamba Allah nyang tekun ibadah, singoh suatu ketika akan geulaknat lé Allah. Neukheun lé Azazil, "Lôn na lôn kalon di ateueh pintoe syeuruga juga na meutuléh." Nyang kheun Azazil, "Na lôn eu meutuléh." Geutanyong lé malaikat Israfil, "Peue meutuléh nyang droeneuh kalon?" "Meunoe, leubeh kureueng meunoe meutuléh. Seorang hamba Allah yang puluhan ribu tahun beribadah taat kepada Allah, dengan satu perintah Allah dia menolaknya, lalu dia dilaknat dan dikutuk oleh Allah Subhanahu wa Taala sampai hari kiamat kelak." Geukheun keudroe lé Azazil, meutamah raya geuklik malaikat Israfil dan malaikat yang lainnya, geuklik meu-a-a Teungku meutuah. Neukheun lé malaikat Israfil, "Azazil, neumeulakée bak Allah, neumeudoá keu kamoe, bék roh kamoe ureuëng nyang geulaknat lé Allah, neumeulakée kamoe bék beungéh Allah keu kamoe." Maka ureuëng syik lôn neudong malaikat Azazil neumeulakée bak Allah, neupeurhatikan teks atau bunyi doa malaikat Azazil, "Allahumma la taghdab alaihim. Allahumma la taghdab alaihim. Allahumma la taghdab alaihim." Padum goe geumeudoa? 1000 goe geumeudoa. Dengan kalimat, "Allahumma la taghdab alaihim." Ya Allah, bék beungéh neuh keu awak nyoe. Muho, neumeulakée lé Azazil, "Ya Allah, bék neumeubeungéh ngon ureuëng nyoe, bék beungéh neuh keu ureuëng nyoe." Nyoe tuwoe deungoe. Keu awak nyoe alaihim. Alaihim, 1000 goe, bék beungéh neuh keu awak nyoe. Beutôi Allah han beungéh keu awak nyoe, beungéh Allah nyang keu ureuëng meudoa. Kah na syok tu? Maka jih kalimat harus kita sempurnakan aturannya, "Allahumma la taghdab alaina." Ya Allah, bék neubeungéh keu kamoe, ka roh lôn. Nyoe tuwoe keudroe Teungku, meudoa keu gob. Ya Allah, "Allahumma la taghdab alaihim." Ya Allah, bék neubeungéh keu awak nyoe. Beutôi, Allah han beungéh keu awak nyoe, maka keunong laknatlah Azazil Teungku meutuah, sampai geukutok lé Allah Subhanahu wa Taala, geurobah rupa, geurobah nama menjadi iblis laknatullah alaih. Coba pikirkan. Maka hinoe mendapat satu pelajaran bagi kita nyoe. Leubeh-leubeh keu ureuëng-ureuëng nyang jeumot that mita seudeukah. Ureuëng nyang jeumot that mita seudeukah, watée neumita seudeukah bak gob, watée ibi seudeukah, "Ya Allah, neupeuseulamat iman ureuëng bi seudeukah nyoe. Ya Allah, neubi beumudah raseuki ureuëng bi seudeukah nyoe." Keudroe tuwoe. Maka jih sampai maté mita-mita seudeukah. Lakée keu keudroe, "Ya Allah, neupeumudah raseuki kamoe, neupeuseulamat iman kamoe. Ya Allah, neubi keuseujahteuraan lam udeb kamoe, neupinah bala, neupeudatang rahmat keu kamoe, bék keu awak nyoe." Kiban meudoa bangai. Maka jih peukheun ureuëng-ureuëng nyang galak-galak geumadé, meuketurunan. Abéh geuh nyan na aneuk geuh lom tu, na keturunan nyan lom. Kan habéh-habéh geumadé, han kaya-kaya, rupanya gadôh meudoa keu gob teubi. Maka jih tanyoe nyang kuat-kuat meulakée-meulakée pih nyan kan. Nyang bak meunyoe na ureuëng-ureuëng kaya, ilôn bunoe na lôn jak seunujoh sidroe ureuëng além nyang geuwoe bak Allah, aneuk murit Abu Tu di Blang Bladeh, di Lancok, Teungku Muhammad Salim bin Teungku Ibrahim. Tameulakée beu Allah teurimong segala amal ibadah beliau, saleh that beliau, bunoe nujoh. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah peue, lôn bunoe meurumpok ngon ureuëng kaya deungoe. Cukup kaya, dermawan ureuëng. Mungkin neuturi lé droeneuh. Termasuk beliau adalah donatur pembangunan masjid baru jinoe Desa Blang Rheum. Ha? Nyan ureuëng kaya beliau. Lôn nyang keu lôn keuneuk peugah peue. Meunyoe teukeudi na ureuëng datang di Bireuen, meuseu ramé. Tapi meunurot lôn hana ramé lé ureuëng kaya di Bireuen. Hana lé. Ureuëng kaya. Hai ureuëng le péng le Teungku. Ureuëng le péng ramé di Bireuen Teungku. Tapi hai, toke sabu, bandar tramadol, dum, nyang péng-péng hana jeulaih. Tapi nyang lôn turi lé lôn, nyang lôn turi lé lôn, beuh, nyoe meu'ah, nyoe meu'ah. Nyang memang peduli kepada masyarakat-masyarakat miskin. Meunyoe ideh lén Jalan Gayo, yaitu Haji Subarni, meunyoe lén keunoe, yaitu nyang peugöt tutu Kuta Blang nyan, Ko Haji Mukli, óh lheueh nyan ipat, nyang ureuëng kaya bunoe doktor nyang jok tanoh dayah keupada lôn, lôn keuneuk peugah meunoe. Ureuëng-ureuëng kaya nyang na di Bireuen, tolonglah salurkan sedikit bantuan daripada kekayaan kalian. Perhatikan masjid di Gampông Keudè Asan nyoe. Baroe Jumat lôn khutubah inan, watée lôn kalon masjid, weueh lôn. Karab 3 thon Teungku, barô beuôk na pembangunan. Lôn tanyong bak imum chik, pakon meunoe meuseujid? Hana soe bantu kamoe Teungku. Subhanallah, seumeujid hana soe lé bantu. Ôt na ka ureuëng kaya. Maka jih meunyoe na ureuëng-ureuëng kaya bak droeneuh, meunyoe memang na neuneuk sumbangkan dana, neutulông perhatikanlah masjid di Keudè Asan Teungku. Dan ilôn nyang peureulée lôn keuneuk peugah meunoe, masjid meunyoe ka lheueh Teungku, bék lé neutimbon péng sinan. Nyoe ureuëng-ureuëng kaya hana meuho ba péng, bak-bak masjid nyang ka lheueh keunan jok 20 juta, keupeue Teungku, neurelieb siat. Masjid nyang ka lheueh hana geuyue relieb. Hana meuho boh-boh péng binéh. Di ureuëng kaya bunoe, hai ureuëng seumeujid hana salah Teungku. Apalagi nadhir kan, nadhir si penerima wakaf dia, ho nyang geuwakafkan, ya keunan geujalankan, itu tidak salah oleh panitia masjid. Tapi kita orang kaya, tanyoe na leubeh harta, bék lé bak masjid nyang ka lheueh. Ta-eu masjid ipak gohlom lheueh, keudeh tameuseudeukah, keudeh tajak wakaf. Le mantong peureulée Teungku meutuwah, teuh lôn kalon weueh lôn. Berarti lahan masjid ho luwah keudeh Teungku, ka geukoh sikhan keunoe teumpat khutbah untuk sembahyang Jumat. Ubeuet tinggai. Maka jih meunyoe hana cepat takejar Teungku, nyan watée ujeuen i hambo ie u dalam seumeujid tu. Marilah uluran tangan kita, wahai ureuëng-ureuëng kaya nyang dermawan, nyang memang bak droeneuh na péng-péng haleue, neujok bak-bak masjid nyan. Itanyong lé awak nyoe, "Teungku, nyoe alhamdulillah Teungku hana roh péng peumeurintah. Kon meunyoe hana ibi cit bék ju keudeh. Bék neujak lakée-lakée bak peumeurintah untuk masjid, tempat ibadah. Mari sama-sama kita bangun. Bukankah itu merupakan tanggung jawab kita sebagai orang muslim?" Nyan tanggung jawab tanyoe. Kitalah yang memperhatikan. Nyang beusama-sama tapeduli Teungku. Nyan harapan Teungku. Karena dumna le pun harta geutanyoe Teungku, hana nyang harta nyan jeuet taba maté Teungku. Semuanya akan kita tinggalkan. Lôn tanyong mi neujaweueb tiga, beucarông that neujaweueb. Itanyoe na kaméng keu 10 boh, tameuseudeukah bak jalan Allah saboh padum boh tinggai. Na peureulée meuh? Itanyoe na kaméng teuti kureueng boh, tameuseudeukah saboh tinggai padum. Padum? Ha? Beukompak neujaweueb. Geutanyoe na kaméng sikureueng boh. Tameuseudeukah saboh, padum tinggai? Ka jeuet. Nyang le su ka lôn tuho jawaban. Ayah, lôn tanyong sigoe, meunyoe tanyoe na kaméng 10 boh, tameuseudeukah saboh, padum tinggai? Carông. Nyang tinggai nyang keu nyang saboh, keucuali lôn tanyong ilôn, meunyoe na kaméng 10 boh, tameuseudeukah saboh, sisa padum. Nyan barô beutôi jawaban droeneuh. Ilôn ka hana kutanyong sisa, nyang tinggai padum. Nyang tinggai nyang keu nyang saboh nyan. Maka jih meunyoe na harta peuduek bak jalan Allah, nyang keu nyan nyang tinggai Teungku meutuwah. Geulantoe takheun bak Allah, "Ya Allah, neukeubah siat atra lôn, ya Allah. Mudah-mudahan manfaat singoh keu lôn di lam kubu atau bak uroe bangkét singoh, ya Allah, neukeubah siat atra lôn." Nyang meunan ureuëng syik meutuwah nyang berbahagia. Ka, kembali kepada kisah Abu Bakar bunoe ureuëng syik lôn. Ék Abu Bakar keu khalifah, diracon lom ulée ureuëng Islam Teungku meutuwah. Untuk apa? Untuk menjatuhkan kekuasaan kekhalifahan Abu Bakar supaya mangat geuduek Abdullah bin Saba. Itu pun hana hasé Teungku. Sampai trok masa, trok ajai Abu Bakar geuwoe bak Allah, bergantian yaitu kepada Saidina Umar ibnil Khattab radhiyallahu anhu. Ék Umar bin Khattab sebagai khalifah Teungku meutuwah. Watée geuduek Umar bin Khattab, mulailah diatur siasah oleh Abdullah bin Saba untuk membunuh. Nyoe kheueh asai muasai Teungku, apabila meuhajat kepada kekuasaan, poh yang berkuasa untuk supaya bisa kita duduki kekuasaan tersebut. Poh raja mangat jeuet duek keu raja, nyoe asai kon dilée kana tanyoe Teungku meutuwah. Dari jameun ka meuasai geutanyoe, yaitu untuk tapoh raja peureulée duek keu raja. Diatur siasah, Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu neuwoe bak Allah dengan jalan kemuliaan, dibunuh Teungku meutuwah. Diatur siasah. Oleh nyan, singkat kisah, neuduek Saidina Utsman ibni Affan radhiyallahu anhu. Saidina Utsman pun diatô siasah untuk membunuh Saidina Utsman. Teungku meutuwah, watée jipoh Saidina Utsman, mulia droeneuh nyan, gobnyan jifitnah. Jifitnah gobnyan geukorupsi harta negara, Teungku. Gobnyan treb that geuduek, yaitu keu peumimpin, seulama geumeumimpin, gobnyan geupajoh harta negara, geujok keu syedara droe geuh, geujok keu keuluwarga droe geuh, padahai tidak. Sebelum beliau menduduki, yaitu kursi kekhalifahan, beliau memang saudagar paling kaya, Saidina Utsman, yaitu Ibni Affan radhiyallahu anhu. Beliau ureuëng kaya. Tapi jifitnah gobnyan, yaitu geupajoh harta negara, geuiem droe geuh, Teungku meutuwah, geujok surat bak pasukan, geuyue jak intat keudeh bak sidroe raja, Teungku meutuwah. Tapi kop stempel kekhalifahan Saidina Utsman dirubah. Nyoe mungken ka pernah neudeungoe kisah nyoe, Teungku. Kop pemerintahan Saidina Utsman, stempelnya diubah. Ka lheueh kejadian di Aceh, kan? Di Aceh, kan, pengkhianatan perjuangan diubah stempelnya, Teungku meutuwah. Stempel diubah untuk jiadu domba tameulhö sabe bansa teuh. Nyoe ka lheueh kejadian. Cuman nyoe bék panyang that lôn peugah nyoe, Teungku. Nyang peureulée keuneuk peugah, Saidina Utsman ibni Affan radhiyallahu anhu neujok surat bak pasukan yue intat, Teungku. Troh sikara u, geukheun lé Abdullah bin Saba, keudeh ka pancu awaknyan siat. Ijok surat, kon surat nyang dari Saidina Utsman, tapi surat dari pengkhianat ijok. Watée kira-kira ka sikhan rauh, iplueng pengkhianat jak peugah, "Hai, ho keuneuk jok, eh? Ata Saidina Utsman titép yue intat keudeh. Nyoe, nan teupeu trok keudeh peue ipeugét." Nyan Saidina Utsman mengatur siasah untuk yue poh awak kah. Ikheun lé awak intat surat, "Ma ék nyoe, ék nyoe Saidina Utsman geujak poh awak lôn, han kapatéh kah? Han kapatéh ata lôn peugah. Kaci buka surat ka eu nyoe lagée lôn peugah." Bai buka, Teungku. Meutuléh, jeulaih that meutuléh. "Apabila sampai mereka mengantarkan surat kepada kalian, lalu kalian bantai mereka, bunuh mereka semua." Meutuléh lam surat, Teungku. Padahai surat ka iduplikat nyoe. Surat palsu, Teungku. Ipatéh lé teuntara-teuntara kaum muslimin bak watée nyan, Teungku meutuwah. Terkecoh mereka dengan hasutan ineuk runtuhkan kekhalifahan daripada sahabat baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibalek teuntara, Teungku meutuwah. Dubna, Teungku, na le? Hana le, 70 ribée droe, Teungku. Jibalek awaknyan jineuk seurang Saidina Utsman. Troh bak sikhan rauh, geukheun lé teuntara muslim sidroe, "Hai, bék lé, bék kadeungoe ata tanyoe jeuet. Han mungken Saidina Utsman geujok surat lagée nyan." Peue teuma han mungken, kabaca keudroe, ah? Kabaca. Nyoe kan surat na ijok kan? Iya, tapi nyang jok kan kon droe geuh, utusan kan? Kita bisa percaya tidak utusan itu? Ho jih, peue idang blah noe, peue idang blah deh. Kheun lé sidroe ureuëng. Lôn hana peureulée teupeue ini utusan siapa, yang pastinya ini adalah kop stempel kerajaan yang diduduki kekhalifahan Saidina Utsman ibni Affan. Ibeudôh teuntara 70 ribée, Teungku meutuwah, teuntara muslim. Jikop rumoh Saidina Utsman, ya Allah. 70 ribée mi meutuwah jikop rumoh Saidina Utsman. Watée nyan teungoh neubeuet, diék u cong loteng, Teungku. Cong loteng rumoh, tujoh droe, ilum Saidina Utsman, Teungku. Jitubôk loteng, jigrob peungkhianat sidroe rot likot Saidina Utsman, Teungku meutuwah, jipeuduek peudeueng, jaroe nyoe phon putôh mi meutuwah, neukalon peujuangan sahabat Rasulullah. Putôh jaroe mi meutuwah. Jigrob rot keue dari yup loteng, Teungku, jitubôk dada Saidina Utsman, teudong tumbak mi meutuwah, jipancat darah, yaitu bak Al-Quran nyang suci, Teungku meutuwah. Neuci bayangkan bagaimana perjuangan sahabat-sahabat Rasulullah, Teungku. Wafeuet Saidina Utsman neuwoe bak Allah, mulai ék Saidina Ali karamallahu wajhah. Hinan pih han ipiôh. Padahai, Teungku meutuwah, watée lheueh jibunoh Saidina Ali karamallahu wajhah, ék masa nyan, Teungku meutuwah, yaitu Saidina Hasan, aneuëk daripada Saidina Ali. Watée Saidina Hasan neuduek keu sidroe peumimpin, keu khalifah, watée nyan agak kocar-kacir bacut kaum muslimin. Ureuëng nyoe maksud jih beu Saidina Muawiyah nyang duek keu peumimpin. Maka Saidina Hasan rela neuh leubeh kureueng 6 buleuen, Teungku meutuwah, bék salah lôn. Leubeh kureueng 6 buleuen, neutreun Saidina Hasan neukheun bak Saidina Muawiyah bin Abi Sufyan, "Wahai Saidina Muawiyah, Engkaulah yang lebih layak menduduki kursi kekhalifahan karena pengaruh umat Islam itu ada padamu. Droeneuh ék dan teupeungaruh ureuëng ngon droeneuh. Pimpinlah sebagaimana kakek lôn Rasulullah dan juga ayah lôn. Sama-sama kita bimbing umat Islam kepada satu jalan. Neuduek Saidina Muawiyah siat, Teungku meutuah. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah, Rasulullah dilée pernah neuwasiet bak Saidina Muawiyah, Teungku. Peue neukheun lé Saidina Muawiyah? Wahai Saidina Muawiyah, singoh, kata Rasulullah, singoh nyang poh cucoe lôn aneuëk gata. Nyan neutu'oh bayangkan, meunyoe teukeudi sidroe ulama Aceh geujak bak droeneuh, neukheun lé ulama Aceh nyang tertua. Neukheun lé ulama Aceh bak droeneuh, "Mi, singoh aneuëk droeneuh nyang poh cucoe lôn." Kiban neucok sikap, Mi? Aku hamnai geude. Watée neukheun meunan lé Rasulullah bak Saidina Muawiyah, Teungku meutuah, lagée keunong tumbak bak até geuh. "La ilaha illallah. Ya Rasulullah, apa yang kau ucapkan?" Nyoe neupeuthée lé Allah, lam iéleumé Allah neupeuthée bahwa singoh aneuëk gata kheueh nyang poh cucoe lôn, katanya. Saidina Muawiyah seungkak nafah, Mi. Seungkak nafah dan sedih. Bék jeuet kheueh aneuëk lôn singoh keuturonan lôn, darah lôn nyang poh keuturonan Nabi. Bék. Maka neucok keusimpulan Saidina Muawiyah, lôn han lôn meukawen beurangkajan masa. Pakon? Meunyoe lôn meukawen jeulaih na aneuëk. Meunyoe na aneuëk, ka jeuet tukang poh cucoe Nabi. Ka keuh han aku meukawen lé. Han geumeukawen beurangkajan. Igoyang geuduek ju, Teungku meutuah. Nyoe meu'ah kepada Mi dan Ayah pengunjung dakwah. Tiba-tiba, Mi, bak ujong keumaluan Saidina Muawiyah, ya Allah, meubék kureueng sopan kamoe ucapkan, ya Allah, kepada beliau nyan, rahmat ateueh kamoe juga kepada mereka, ya Allah. Bak ujong keumaluan Saidina Muawiyah neubi peunyakét, Teungku. Peunyakét nyan, Teungku, ban saboh nyan ka lheueh geujak meuubat, ubena tabib, dokto, puskesmas nyan, menteri, han puléh. Beumeutajeueb that jeuet ubat, Teungku, han puléh. Teurakhir ka treb that, Teungku, han puléh-puléh bak keumaluan saja-saja, Teungku. Meu'ah, meunyoe ngon bahasa geutanyoe geukheun lagée brok, Teungku, nauzubillah. Ka keuh bak watée nyan, Teungku, neudatangilah sidroe tabib daripada para alim ulama, neutanyong, "Teuingat neuh, jameun Rasulullah putra na neuwasiet bak droeneuh?" "Na," neupeugah lé Rasulullah, "aneuëk lôn singoh nyang poh cucoe Rasulullah." Teuma, nyang keu ilôn han kutem meukawen, sabab meunyoe meukawen teuk na aneuëk, maté aneuëk nyan singoh nyang poh cucoe Rasulullah, maka han kumeukawen. Teungku, nyan, neukheun lé ulama, "Hai Teungku Muawiyah, Rasulullah, apapun yang diucapkan oleh beliau itu wahyu Allah. Meunyoe droeneuh tulak lagée peue nyang neupeugah lé Rasulullah, artinya engkau menolak takdir daripada Allah. Itu adalah ketentuan Allah bahwa anakmulah esok yang menjadi pembunuh daripada cucunya Rasulullah." Geuklik Saidina Muawiyah inan. Meukiban cara, nyoe ubat Teungku hana peue neumita, ngon neumeukawen nyang keu nyan ubat. Mak ék nyoe neumeukawen. Igob Teungku, bék sampai jeuet keu awak poh cucoe Nabi, rela han geumeukawen. Dak hana aneuëk beukeutan, jadi meupeurumoh bék na. Daripada aneuëk lôn singoh jak poh cucoe Nabi, nyan bak Saidina Muawiyah. Meunyoe teukeudi geutanyoe uroe nyoe Teungku meutuah, itanyong ipeugah lé gob. Jameun na kudeungoe, hai ulama, aneuëk droen singoh nyang poh ulama, asai kon kèe urusan. Asai kon kèe urusan. Até kan hana tanggong jaweueb. Gara-gara aneuëk kèe-kèe bék kumeukawen, meunyoe kèe nyan. Masalah jih poh ulama singoh tanggong keudroe lah. Maka jih ramé uroe nyoe nyang teuntang-teuntang ulama ramé Teungku. Sabab yah ngon ma ka jeuet meunan. Memang ceh untuk lawan ulama Teungku. Nauzubillah. Maka ureuëng syiek meutuah, singkat kisah, Saidina Muawiyah pun menikah Teungku, lheueh menikah puléh, lahé aneuëk beliau yang bernama Yazid bin Muawiyah. Inilah salah satu ulée atau otak dalang yang turut membantu pembunuhan Saidina Husain yang kejadian di Karbala. Ureuëng syiek meutuah yang berbahagia, Abdullah bin Saba geukomando Teungku melalui soe? Ubaidillah bin Ziyad. Ubaidillah bin Ziyad, bék salah lôn, watée nyan gobnyan meunjadi gubernur di Kufah, óh lheueh nyan Teungku meutuah, jirampaslah Teungku meutuah keukuasaan bak jaroe Saidina Muawiyah. Saidina Muawiyah hana lé, seuharusjih hana lé Saidina Muawiyah, keukuasaan nyoe keumbali keupada Saidina Hasan, tapi dirampas oleh Yazid Teungku meutuah karena haus kepemimpinan. Coba bayangkan, bagaimana akrabnya, sayang that Saidina Muawiyah kepada Rasulullah. Siapa sangka aneuk darah daging daripada Saidina Muawiyah yang ikut membantu pembunuhan terhadap cucu Rasulullah. Bagaimana hinanya geutanyoe Teungku. Roh gobnyan Ubaidillah bin Ziyad seunang that. Kejadian jih paih di Karbala Teungku. Pertemuan Teungku. Nyan diatur siasah, nyang keujeuet beuneuingat, apapun resiko nyang geutanyoe hadapi uroe nyoe, tolong kalian wanti-wanti, apapun racun-racun nyang itamong, neuingat, racun nyan ialah untuk jibenturkan kita sesama Aceh beutameulhô Teungku, sesama Islam beutameupaké Teungku meutuah. Watée phon wafeuet, uroe-uroe pertama, kedua, keulhée wafeuet Saidina Utsman bunoe mi meutuah, itu sempat Abdullah bin Saba geuracun Teungku. Soe geuracun? Neujak bak Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, peurumoh daripada Rasulullah, aneuk daripada Abu Bakar. Peue neukheun? "Wahai Aisyah, Utsman telah wafat. Sekarang telah menduduki kekhalifahan Saidina Ali. Aisyah, lôn peugah bak droeneuh beuh, droeneuh na hubungan saudara deungon Utsman kan?" "Na, ilôn syedara lôn ngon Utsman." Takalon, Saidina Ali duduk-duduk diam kan? Kenapa Ali tidak mengambil hukum kisas terhadap pembunuh Utsman? Keunong Teungku meutuah. Neupike-pike lé Aisyah, meunyoe, mungkin Saidina Ali juga turut membantu merencanakan untuk pembunuhan Utsman. Hai Aisyah, nyan di Abdullah bin Saba, ipeuracun laju, ipeuracun. Timbullah Teungku meutuah seumangat Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha neupeugét saboh barisan prang. Saidina Ali saboh barisan prang Teungku. Bertemu mereka untuk bertikai. Kaphé ikhém Teungku. Nyoe seujarah bék tuwoe neuh. Gob lheueh iculok filem Teungku meutuah, tapaké teuh sabe bansa teuh. Meurumpok Saidina Ali dan Sayyidatuna Aisyah, meurumpok i teungoh Teungku. Neukheun lé Saidina Ali, "Wahai Aisyah, bunda kamoe, pakon tanyoe dua teuh tameulhô, droeneuh peusapat pasukan, juga daripada umatnya Rasulullah. Lôn juga lagée nyan, droeneuh peurumoh Rasulullah, ilôn soe teuma Rasulullah. Keupeue meunoe lé tapaké sabe keudroe teuh?" Neukheun lé Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, "Ali, apakah engkau juga terlibat terhadap pembunuhan Saidina Utsman?" "Na'udzubillah. Han mungken lôn jak poh sahabat sendiri, han mungken. Ha? Han mungken." "Tapi meunyoe han mungken, pakon lagée nyan gohlom béh, meunyoe bahasa tanyoe, gohlom trok bak tujoh, ka taék gata keu khalifah. Ka jeuet cit gata duek keu khalifah. Kenapa engkau sebagai seorang khalifah tidak mengambil, yaitu kebijakan menghukum siapa yang membunuh Saidina Utsman?" Neukheun lé Saidina Ali, "Bunda, kon han lôn cok hukum kisas kepada pembunuh Saidina Utsman, akan tetapi lôn hana lôn tusoe. 70 ribée jikeupông rumoh Saidina Utsman, tujoh droe nyang ék u cong loteng, nyang grob ri likot, nyang top, ilôn hana lôn tusoe soe nyang top, soe nyang poh. Kalaupun engkau, wahai ibunda kami, neutusoe, neupeugah bak lôn singoh tahôi akan tacok hukum sebagaimana hukum nyang ka lheueh geuterapkan lé Rasulullah." Neukheun lé Saidina Aisyah, Sayyidatuna Aisyah, "Lôn hana lôn tusoe, Mi. Dari kisah nyoe, dari kisah nyoe keumatian Saidina Utsman, 20 ribée leubeh ureuëng Islam syahid bak jalan Allah gara-gara salah tapeuphom haba Teungku. Nyoe peureulée kita awasi, peureulée kita cermati. Bék sabe-sabe geutanyoe ngon jiputa filem gob, ngon jipeuteubiet isu-isu lé gob, sabe-sabe bansa teuh mi meutuah tapaké. Lôn teuh lôn kalon cukup prihatin. Bansa Aceh uroe nyoe baik di TikTok Teungku meutuah ka jimeuklok. Bahkan geutanyoe nyang meukeupiah rela teuh iteunak lé mafia-mafia narkoba nyang na bak TikTok. Seunang kita. Bahkan meutukui-tukui Teungku meutuah. Meutukui lagée-lagée hana keumah lé sapeue. Nyang keujeuet lôn teumakot, apakah Aceh ka imat lé mafia narkoba Teungku? Nauzubillah. Sigoe teuk lôn peusan hinoe bak kamera nyoe, bak reukaman nyoe keupada seuluruh peurangkat-peurangkat gampông, Pak Geuchik, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha lam-lam dusun. Neudeungoe beuh peusan daripada lôn tuan keupada dra-dra neuh nyang duek keu peumeurentahan Aceh hari ini. Nyan baliho nyang na rata gampông uroe nyoe, baliho kita usir narkoba dari gampông geutanyoe. Nyan soe po keubijakan pungo nyan? Neusi jaweueb sigoe. Tausir narkoba dari gampông geutanyoe ngon seupanduek kon pungo. Maka jih awak-awak narkoba kok seunang ih. Makanya kita kan sempat ada asumsi ya, atau tercium aroma, apakah mereka sudah bersekongkol? Pakon ngon narkoba, yaitu ngon seupanduek nyoe. Logika sajalah, logika. Bèk peugöt-peugöt bangai. Paroh narkoba ngon seupanduek nyoe. Meunyoe teukeudi singoh yaitu ka mulai le bui kurek boh bi lampôh, neupeugöt seupanduek, "Kita tembak bui di lampôh." Ibaca lé bui, "Oh, ka mulai tembak nyoe, ka pakat dua boh geureupôh teuk jak keunoe." Logikanya kan demikian. Bèk paroh narkoba ngon seupanduek, bèk lé peubangai rakyat Aceh. Meunyoe memang kalian peduli terhadap hancurnya aneuk-aneuk Islam di Aceh, wab narkoba bukan ngon seupanduek, yaitu neuparoh narkoba. Ngon peue cit? Ajak bapak kepolisian, nyang pat polisi na, teuntara na, beudé dum di Aceh, ka timbak bak utak mai keudeh sigoe. Ngon ikeu alah hana malèe mubeuôk pih kupeugah. Bui raya seupanduek, kita usir narkoba. Ma geuh. Kon gadôh maya ikhém nyoe. Beunalah keubijakan beuôk. Keubijakan nyang logis, nyang tamong akai. Oi tanyoe masyarakat, kalau memang orang ini, mereka para pejabat-pejabat atau mereka yang berkuasa tidak mau turun tangan, kita masyarakat punya wewenang, jeuet cit teungku, neucok parang. Parang mantong na di mata Haji Uma teukrek-krek teupot teungku meutuah, asai deuh awak narkoba beuputéh tapak peucrok. Nyan leubeh lom tanyoe nyang muphom agama teungku, meunyoe jak jok leumo kurban bèk teugeurihing-geurihing lagèe ulèe kaméng teuteut. Tai ka ijok lé awak nyan cok, han jeuet teurimong teungku meutuah. Barang kapuhai, hana lé paroh-paroh narkoba, yaitu deungon seupanduek. Semuanya kita sudah peduli teungku kepada Islam, tapako kepada Islam. Sebagaimana apabila engkau hidup, yaitu landasanmu kepada negara Islam semata, insya Allah kita akan mendapati teungku meutuah kebahagiaan dunia meliputi kepada negeri akhirat. Mi, marilah dengan momentum Muharram nyoe mi meutuah, kita buat perubahan, kita kembali dari yang tidak baik kepada kebaikan. Mi, na pernah teunak-teunak lakoe? Na pernah teunak-teunak lakoe? Watèe neuseumeurah na pernah meuteumé péng lam kéh lakoe? Na neujok pulang? Hana. Peue tajok teungku, sabab watèe na pih hantom geujok. Watèe meurumpok ngieng ka tapasoe ju lam kéh, hareuem. Teuma teungku sigoe-goe meuteumé lagèe nyan tacok, hareuem. Kiban cit peugah bak lakoe, nyoe adalah momentum malam nyoe nyang pernah meulakukan. Hana ureueng nyang hana salah ateueh rhueng donya teungku, keucuali nabi dan rasul, nyan ingat. Ulama na cit, ubé salah droeneuh. Tanyoe si eumpung desya. Lam salah sabe, maka wajar. Meunyoe na pih tutoe-tutoe nyang pernah terlewatkan watèe tapeugah bak lakoe tagak gasa, teupèh peurasaan suami, nyoe buleuen gèt mi. Tahun baru Islam, mudah-mudahan di awal tahun nyoe, mari kita perbaiki akhlak, kita perbaiki moral, kita jaga keluarga, kita hormati suami, ureueng syik taperhatikan teungku meutuah. Lôn neuk tanyong mi, na pernah suami droeneuh tanyong bak droeneuh? Nyoe neujaweueb, neujaweueb beujujur. Karena ureueng agam nyoe ka abéh gadôh, ka abéh meuninggai tu, nyang na tinggai ureueng inong, lôn tanyong bak ureueng inong tu. Na pernah suami droeneuh lam ruweueng roh geukheun geuneuk meukawen saboh teuk? Na, na. Watèe na reuncana ureueng agam geuneuk meukawen saboh teuk, bèk neulawan mi. Bèk neupatéh mi, lôn meurumpok keudroe. Teuma meunyoe droeneuh peunasaran, jeuet neujak bak teumpat lôn teuk, lôn peuleumah kitab, saya tidak hafal. Karena lôn peue-peue nyang galak tiep-tiep malam, tiep-tiep hana ureueng lôn ulang-ulang, meurumpok keudroe lam kitab. Peue meutuléh? Ketahuilah, wahai para wanita, ketika suamimu hendak menambah istri selain daripada kamu, lalu kamu melawan, membentaknya, nyan teuh neulawan nyan di dalam kitab tuléh, sesungguhnya bukan suamimu yang engkau lawan, akan tetapi engkau sedang melawan Allah dan Rasul-Nya, nauzubillah. Lam kitab nyan tuléh. Na yön? Iya, kiban iya teuh Allah talawan. Maka jih meunyoe eunteuk woe, ho suami lôn ka neumeukawen, ka keuneuk meukawen nyoe na gotong peugah lé. Yo, yo, yo. Yue meukawen. Idéh bak lôn, idéh bak lôn. Bak lôn idéh na pernah lôn tanyong. Meunyoe teukeudi suami droeneuh mi geulakée meukawen saboh teuk, neubi idin? Beujujurlah. Ladôm nyang jaweueb bi, meukawen tan. Geukheun lé suami droeneuh, "Ilôn reuncana lôn neuk meukawen saboh teuk, na idin?" Hana neubi idin, bèk lé lôn. Maksud lôn meunoe mi, ilôn nyoe han lé jeuet neubeuet jaroe, ilôn nyoe turot peugah haba, kok teungoh lhèe ilôn peugah haba. Nyoe, nyang peurtama pép-pép ureueng kamera, ka seu-uem kamera. Neu-eu inoe mi beuh, neu-eu meunyoe neutem peuturot, nyang lam komplek nyoe mantong bèk gadôh, nyang i luwa bah beugadôh joh hana meudaleh, tapeugah haba ilôn hana lôn eu jeuem lé jeuet. Nyan, nyoe ka mulai tapeugah haba nyoe. Idéh bak kamoe, na geukheun lé lakoe geumeunoe. Hai bahasa ureueng agam, ureueng agam seumaken leupah u luwa seumaken carông peugah haba. Meunyoe ureueng agam hana carông geukheun lagèe nyan meunoe. Ilôn reuncana lôn neuk meukawen saboh teuk. Nyan hana carông. Ji cara peugah meunoe. Ilôn reuncana mai kan, lôn neuk peugöt dapu saboh teuk. Nyan ureueng agam carông. Meunyoe keunong ngon ureueng inong carông, nyan putéh teuh. Meunyoe ureueng inong bangai, peue ayah neunak peugöt dapu ayah nyoe? Nyoe dapu lôn neuk peugöt saboh teuk. Man dapu tanyoe gohlom na seng ban. Dapu gobnyan geupeugah gohlom na seng. Kon dapu jih reuncana, dapu, dapu, dapu. Geuteupeue rupanya lé ureueng inong, ureueng inong cukôp bingkeng. Badan geuh karab saboh pintoe siteungoh nyan. Geukheun lé peurumoh, peue tapeugah? Peue neupeugah nyoe? Neuk meukawen saboh teuk nyoe. Nan turi nyoe, nan turi nyoe, nyoe nan turi nyoe. Dari ni ku jameun nyang mantong lagèe nyoe. Hati-hati droeneuh. Neusi meukawen meunyoe beuhe ni. Ikém nyang jadi aneuk meukawen, nyan tulo nyan putôh barang. Geukheun lé lakoe geuh. Geukheun lé lakoe geuh. Han kuwoe ikém malam nyoe. Nyan miet hati-hati droeneuh. Jinoe lôn bi trik saboh. Neubi idin lakoe neumeukawen laén? Meuseu teukeudi han neubi mi. Ureueng agam, na tipe ureueng agam nyang teunaga kuda mi beuneupatéh lôn. Toh teunaga kuda, hana payah jieb jamu cap tupèe nyan. Memang geuh tupèe, droe-droe geuh tupèe nyan. Memang teuga droe, teuga mi. Nyoe kon tapeugah haba kuto mi meutuah. Na ureueng agam teunaga kuda geuh nyan. Nyan mi, daripada geupeubuet zina, daripada geupeubuet desya, leubeh-leubeh nyoe yaitu tahun baru Islam, bèk lé. Tajaga suami geutanyoe bèk lé lam buet desya. Tajok ju, teutap peureulèe. Peugah ju bak lakoe, neupuwoe keunoe lé ayah. Ha, kuturi lé lôn inong nyan, minimal inong nyan beuleubeh tari dari lôn. Lam até lakoe geuh, kiban cara beuleubeh tari lagèe jih, jih meutari tan. Ladôm na ureueng inong meunan pede. Jeuet neumeukawen laén deungon catatan si inong nyan beuleubeh tari dari lôn. Mudah that tateumé sabab emang dasar peurumoh pun hana tari tanyoe. Eh? Nyan ureueng syik lôn bèk neulawan barangkaho nyang lôn keuneuk peugah. Bèk neulawan-lawan barangkaho, ladôm na nyang teusuet marèh-marèh. Ureueng agam gèt, geuhafai ayat-ayat lom. Ureueng agam pun tanyong droeneuh, teuh peureulèe ayat Quran teutabé geuhafai kan. Bak peureulèe droe geuh sagai. Pai geuduek geu TV. Bismillahirrahman-, filem sinetron. Adak meugeubukta na sigoe-goe di Makkah teungoh tawaf jeuet cit. Nyan sinetron. Tageue ureueng inong ka geunak duek di sampéng. Bismillahirrahmanirrahim. Fankihu, fankihu nyan. Sampai maté fankihu nyan han tuwoe kan. Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba. Bagi lé ureueng inong hana ayat-ayat laén, hana. Nyoe ayat-ayat cinta, ayat cinta. Sabab jeuet meukawen ureueng agam dua, lhèe ngon peuet. Maka ureueng agam hana ayat laén beuneupatéh. Hai meudoa buka puasa jeuet keuh. Tayue éh ngon ureueng inong. Allahumma jannibna minasy syaitan. Droe geukheun Allahumma laka sumtu, meutuka-tuka. Tapi meunyoe doa nyan, teuingat geuh ayat nyan, nyan. Nyan ayat nyan teuingat geuh. Fankihu ma taba lakum minan nisa. Bahkan teukeudang seumbahyang di rumoh, ayat nyan geuba. Ureueng inong nyan geukheun, malah singoh seumbahyang keudroe, na ikot-ikot lé kèe. Lagèe hana ayat laén, tok bab meukawen. Maka jih ureueng inong, meunyoe ka neueu suami geupiep rukok Samsu nyan hati-hati droeneuh. Rukok Samsu dua lhèe peuet. Masna wa sulasa wa ruba. Dua lhèe peuet. Maka ureueng inong, thai lakoe ka geupiep rukok Samsu nyang ka jeuet tanyong. Ayah, lôn bôi sa, bôi dua pat, bôi lhèe pat. Tapi beruntunglah seorang istri yang suaminya geupiep rukok Panama, tok sineuk. Sineuk tok, maka jih singoh beualih laju. Meunyoe rukok lakoe ka abéh, jak bloe rukok Panama jok keu suami. Ngat seb saboh. Ureueng syiek tuan nyang berbahagia, nyang peureulèe lôn keuneuk peugah lam rumoh tangga bèk paké, bèk neupeuteubiet su nyang hana gèt. Durhaka ngon suami teungku hana meuteumé com bèe syeuruga. Leubeh-leubeh meunyoe geutam lé suami. Geutam lé suami han geubi maén TikTok, han geubi deuh aurat, neudeungoe. Nyoe uroe nyoe umum di Aceh, teungku meutuah, umum ya, umum. Leubeh-leubeh nyang peureuté tante-tante. Tante-tante kok geli teuh. Uroe nyoe na neupeurati? Aneuk dara, aneuk dara lawét nyoe ka karab hi, karab saban mandum droeneuh. Idroe ku kuat peuriksa, keujeuet saban-saban that ka hi awak nyoe. Watèe teubiet jumoh lagèe jumoh Korea mandum nyoe. Lam geurupoh teuh teubiet nyoe. Rupanya jinoe teungku meutuah, kana teumpat peutari droe, nyan meuneuteupeue droeneuh. Maka jih ureueng agam beugigèh mita pèng, tapi bèk ramah pèng gampông, teunak man ikèe. Maksud jih beugigèh mita raseuki, jok pèng keu peurumoh. Neutupat alamat, nyoe lôn kon peue kheun awak nyoe nyan. Kon promosi atau saboh teuk peue kheun bahasa keren jih. Endorse ma gah hana kutu'oh keu bahasa nyan. Nyoe hana urusan ku. Tapi atra nyoe karena saya dibuat penasaran, kuat lu milo ku. Hoi jak tante nyoe turo. Rupanya empat ya icek gapu. Iteubiet hinan ka glowing ureueng geulet droe geuh. Memang nyoe, watèe phôn teuh geutamong, yaitu wajah lagèe pembantu, watèe geuteubiet lagèe tuan rumah. Hana patéh nyoe, meunyoe hana patéh, tapi hina hai tueng 200 ribèe nyoe. Ka lheueh kutanyong droe ku. Kupeutanyong, hai lôn kutanyong meunoe sabab wajah droe ku lagèe jalan galom lheueh ka. Beutôi jih kujak kutanyong, jih peureumak wajah droe ku. Hai malèe-malèe teuh kan, hai peue malèe teuma wajah droe di nyoe. Di tamong keunan. Inong mandum awak keureuja ingin droe ku. Peugah nyang toh po inoe. Kon dokto inoe po teungku, inong cit, kon nyang keu patoh cit bèk that eu tulông. Kon teungku na lôn ngieng-ngieng wajah droeneuh, yaitu nyang dot-dot ureueng bak-bak YouTube nyan nyoe. Kon dokto pat. Watèe trok dokto nyan, watèe keuneuk tanyong namri yo keu bacut pinang. Dok, nyoe wajah lôn meuteue jeuet tapeulagak lom. Jikheun lé dokto nyan. Itu Pak Teungku kalau kita permak. Watèe peugah permak teuntang lagèe iadok teupông na di peugah rumoh nyoe. Ai lôn nyoe mantong pun daleh, mantong katari nyoe, katari ka jeuet. Ipeugah nyan nanti kamoe, enteuk nyan lé kamoe suntik, kamoe péh-péh wajah droeneuh. Lah di droe ku. Lheueh suntik péh-péh wajah droe ku. Jeuet keu terasi tinggai ku. Hai péh-péh. Na treb hana 2 jeuem. Eungkoh padum? Eungkoh hana meuhai tanyoe. Berarti meunyoe lagèe wajah droeneuh daerah-daerah 3-3 juta ka seb. Ha? Nyan, nyang lôn keuneuk peugah peue, nyang keujeuet tanyoe ureueng agam, bèk tapike biaya kosmetik perawatan wajah ureueng inong nyan ngon beudak pipa jameun teungku hana hi ureueng. Peureulèe modal, ureueng inong beuhi Syahrini nyan peureulèe modal. Bèk lagu ngon beudak embôi peuet. Lip ngon éh bonbon tapak. Malam teuh sigoe-goe, neukira aju adak malam Jumat tantang malam Rabu teungku. Teuh ta-eu ureueng inong teuingat, "Ya Allah, peue ureueng peue manyét nyoe, ya Allah." Hai hi peurumoh ka lagèe hi burông, pane na can droeneuh. Maka jih neujok péng, mita péng beusunggoh, tapi bèk neuraba péng-péng gob, sabab nyoe tahun baru. Tahun baru kon baru ceumeucu, kon ka seb ceumeucu. Nyoe baru bèk lé ceumeucu. Ha? Jok péng beuhaleue keu peurumoh. Dan tanyoe ureueng inong, meunyoe dit geupuwoe beulanja bèk neukheun sapeue keu suami, bèk neuhardik suami kareuna dit geupuwoe beulanja. Kadang-kadang geutanyoe agam pun terjerumus kepada lembah-lembah ceumeucu, teungku. Meurencana untuk taceumeucu, itu gara-gara desakan peurumoh nyang pih nyoe. Tanyoe hana peue that taneuk peuturot fashion tadi. Oi tanyoe beuna moto lagèe gob, soe tanyoe? Oi tanyoe udeb beumeuwah rumoh beuraya, soe tanyoe teungku? Karena keuwajiban lakoe wajéb na rumoh. Tapi hana geutuntut dalam agama, rumoh beurumoh batée, beupakée AC Teungku, beumewah, beuna moto, nyan hana mandum Teungku. Hana lam keuwajiban seorang suami. Makanya sama menjagalah rumoh tangga beurukun, damai dan tentram. Demikian ureuëng syiek meutuah yang berbahagia, bacut teuk mantong tacikot, singgung keu masalah berbakti kepada ureuëng syiek, nyan penting that. Meunyoe na dosa-dosa geutanyoe nyang memang treb that ka lam rumoh tangga menyangkut deungon mak ngon ayah, isinoe kheueh ureuëng syiek lôn, di tahun baru Islam, singoh beungoh neulakée meuáh bak mak. Ureuëng syiek lôn, tanpa orang tua kita belum tentu ada. Bak adat Teungku, tanyoe jeuet nyoe dari mak ngon yah teuh. Kon hana manusia nyang neuteumé lé droeneuh nyang jeuet jih na keudroe. Nyan abang nyan gobnyan baroe na rot likot meunasah geuteubiet. Man teuh yah, engkeu hana desya sang hana yah nyan. Mak, mak pih hana nyan. Likot meunasah weueh inan jeuet keu meunasah. Ka hana nyan kan? Hana. Mandum na mak na yah nyang peureulée keuneuk peugah. Selain daripada Nabi Allah Adam, karena geuciptakan langsung, yaitu dengan, yaitu kekuasaan Allah melalui perantaraan malaikat, itu diciptakan langsung oleh Allah tanpa ayah dan tanpa ibu. Demikian Nabi Allah Isa alaihi salam tanpa seorang ayah ibu yang begitu suci. Ureuëng syiek lôn, ban-bandum nyan, yaitu adalah contoh kepada geutanyoe bahwa mampu Allah watée keuneuk angkat derajat seorang manusia itu mampu bagi Allah, tidak susah. Tugas kita ialah menjalani kehidupan sebagaimana kehidupan yang telah ditetapkan dalam syariat agama Allah. Untuk apa? Nantinya kita akan kembali ke negeri akhirat. Watée ka tawoe keudeh lam nanggroe akhirat, baru menyesal. Ureuëng-ureuëng nyang ka mendahului geutanyoe ka geuwoe bak Allah, di alam barzakh geuklik ureuëng nyoe umi meutuah. Maka jih tanyoe watée ka geucabot ruh geupuwoe keudeh u hadapan Allah, nyang bék tinggai di donya Teungku. Urusan ngon Allah mudah. Urusan ngon Allah itu mudah. Droe na pernah neutinggai seumayang Teungku 40 thon. Na pernah hana neupuasa 40 thon. Hana neubayeue jakeuet. Óh lheueh nyan hana neuhaji. Sapeue tan, peue nyang geupeurintah lé Allah hana neukeureuja. Apabila deuh takalon kafé Teungku meutuah, dijak cuca bumoe Aceh nyoe untuk dineuk peukafé Aceh nyoe, beudôh geutanyoe jihad ngon sikrek parang. Ikhlas jihad fi sabilillah untuk membela agama Allah. Ban tabeudôh Teungku, jitimbak syahid bak jalan Allah Teungku meutuah, mandum geupeuamphon lé Allah, hana seumbahyang geupeuamphon, hana puasa geupeuamphon, dumpeue masalah gleh putéh tawoe bak Allah, keucuali hutang piutang. Utang ngon manusia hai tem gleh nyoe. Mana pun nak peugah, ilôn jihad fi sabilillah, Teungku, adak kon sabilillah nyang utang payah bayeue. Maka jih ladôm geutanyoe watée mutang bak gob, Teungku, leumiek-leumiek, leumiek, bak bayeue katan ureuëng. Nyan watée tajak tunggée pih saboh masalah. Nyan utang jangan sampai kalian bawa mati. Karena apabila geutanyoe masih terutang sesama manusia, kembali geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala, ruh geutanyoe geupasoe lam penjara, Teungku. Penjara nyan penjara adeueb. Tateun teuk geutanyoe inan siksaan dalam penjara nyan, bukan mudah-mudah. Ureuëng syiek nyang meutuah, ayah yang berbahagia, mumpung geutanyoe mantong neubi keuseumpatan udeb, marilah kita introspeksi diri di awal tahun baru Islam, selesaikan hutang pihutang secara manusia, sesama manusia nyoe, selesaikan, Teungku. Selesai hutang, selesai persoalan, hana lé permasalahan, Teungku. Mari kita memohon-mohon maaf, Teungku. Tanyoe perangkat-perangkat gampông kadang na soal ngon masyarakat, masyarakat kadang na teunak-teunak, yaitu perangkat. Marilah tameujroh-jroh di awal tahun nyang jroh nyoe. Tameulakée bak Allah. Meunyoe Syekh Alawi Al-Maliki, beliau menyarankan, yaitu bak malam nyoe, Teungku, sampai mendekati waktu subuh, neujieb susu dua neuk. Neujieb ie susu. Susu. Hai pat neucok-neucok pun tem maklum. Susu neujieb, sira neujieb, neukasat lam hati. Neulakée bak Allah, "Ya Allah, lagée putéh susu nyoe nyang lôn jieb, neubi, ya Allah, di awal tahun baru Islam sampai tahun baru berikutnya atau selanjutnya, beulagée putéh susu nyoe, beuputéh hati nyoe, ya Allah, beuputéh kehidupan nyoe, ya Allah, beumeunoe kheueh gleh lagée gleh susu nyoe kehidupan yang tanpa dosa. Kalaupun kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala, pada tahun nyoe Teungku meutuah ka gleh tanpa dosa. Inilah harapan berikut ilmu yang disampaikan oleh Sayyid Alwi Al-Maliki Teungku meutuah. Beliau adalah seorang ulama besar, juga adalah seorang peukheun syekh, yaitu terkenal. Meunyoe kheun awak nyoe aulia Allah, macam dan lakab-lakab kemuliaan. Yang penting adalah mari sama-sama kita kembalikan, meunyoe kon atra tanyoe kembalikan bak Po Teungku meutuah, karena kembali geutanyoe kepada Allah kita tidak tahu. Mudah-mudahan di akhir daripada perjumpaan geutanyoe bak malam nyoe beuneubri manfaat berkah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tameulakée bak Allah mi, mudah-mudahan ya Allah, lagée meukumpul kamoe bak halaman meunasah bak malam nyoe, beulagée meukumpul nyoe ya Allah neupeusapat kamoe singoh di Yaumil Mahsyar. Beusapat ngon geunaséh Droen ya Allah. Beusapat deungon Nabi Droen ya Allah, ngon Nabi nyang kamoe cintai, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, neupeusapat kamoe keulai ya Allah, dan beumeuiréng kamoe jalan ya Allah di likot Nabi Droeneuh, laju kamoe memasuki ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa Taala bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih ulôn ucapkan kepada seluruh hadirin, mi dan ayah yang turut berhadir, neudeungoe dakwah hingga dengan selesai. Mudah-mudahan di setiap penyampaian diberikan hikmah, taufik dan hidayah, berikut juga manfaat kepada geutanyoe yang mendengarkan, tapi terlebih dilée beuna manfaat kepada ulôn tuan yang menyampaikan. Dalam penyampaian ketika terdapat kejanggalan, kekurangan, atau gasa narit ulôn tuan kepada seluruh hadirin yang mendengarkan, ulôn tuan lakée meuah, beurayeuk that-that meuah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu wa sallama. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.